Añí onorár muúntu añár kobita wá, gabiya wá foriyóre fúnaila. Maiyafuaindór zindigi, zamair górot rakíbolla razi, ocímana kurbani. Onorá beggín gom asó buli añí acá gorí. Ar onoráre beca beci cúkuriya. Onorá, añí acá tó no gorí, onorá beggín edugún maa boinain boóut dhíla kemottún onorá boóut duk goríyore ere binná loi di aiyóre boi táikko, thaim diyó. Añí acá tó no gorí, añár maa boinain endilla hímmot óibo de híyan añí acá tó no gorí. Asóle ebbere acá no gorí, onorá bekkúnore añí engorí dekíyum de híyan, ettór program mazé onorá engorí boiyóre, ettór maincór muúntu, añárar, ar bodda bodda maincór muúntu hotá iín fúnibolla onoráre takot diyé de híyanolla buli añí Allar hañsé beca beci cúkuriya gorí. Onoráreyo beci cúkuriya gorí. Toi kiyólla hoilé añára maa boinaindóttun añárattú baáre nelibolla honó rait nái. Rait nái de kiyólla hoilé yían ekkán añárar rosom. Fottí eggúa koumottún ódode maiyafuainde Islamor, añárattún Islami maiyafuainde baáre neliyóre piling solar, gari solar, injiniyar goré, dhaktor goré, no goré? No goré, gorér. Ehón añárar ere Bangladecót aái bade yó añára ze elajgín loir beggín añárar ere maiyafuain dhaktorottu no loi, mogor añárattu nái. Kiyólla hoilé añárar ekkán rosome añáráre mojbur goijjé de. Kiyólla añára burá burir hotá loiyóre añára maiyafuaindóre fanná forai no faribó. Faiyé de. Kiyólla hoilé aijja zudi añárattún era ere rifuzi kemor mazé ettór, ettór kemor mazé edugún manúic telfalor tole, telfalor gíra loi añárattún táka foredde. Kiyólla hoilé híin, híinor búlor zoriya. Kiyólla añárattún elóm nái de hétolla. Elóm hoóde híyan hítara añáráre zine, zine durai diyé, hítarar bondukottún aró añárar abas ín zoldi fúçe. Tobiyó añára ki gorí no fari, añára gorí no fari, kiyólla añára elóm fori no fari de híyanolla. Onoráre añí beca beci cúkuriya gorí. Añí asóle añí uggúa kobi, cáyer, mani añí Barmisor mazé beca beci añí kabiya ókkol lekí, cáyer ókkol lekí, ki babote hoilé añárar maiyafuaindór babote, ar ki hoóde añáráre durai diyé de híyanolla, zulum goré de híyanolla, ar hókumot loiyóre añí endilla cáyer ókkol lekí lekíyóre ítarar loi fait gorí. Añár gorí aijja lekí de onoráre Rohingya bacá loi lekí. Toi ar kessú kessú báiyaindóttu fúnile ar ki hoibó, ítarattú gom no laibo, híyanolla añí age baró maf sai. Toi añí onorár muúntu añár kobita wá, gabiya wá foriyóre fúnaila. Añár gabiyar nam óilde Maiya. No buijjó komzur, tará rosomor mojbur. E rosom kiyólla, zine no der koum torki óibolla. Aijja hailla duniya hondilla, suk tuli sai añára hondilla. Islami torika hár elómor cíkka, foribar moka taráre dóna ekka. Maiyafuain ó insán, boni fare koumor cán, hamai fare bála nam, onorá ekka do taráre dam. Maiya de morot, bafor górot, yáto hóro górot, no goijjó forok, diya foribó juab, morile hácorot. Maiyafuaindór zindigi, zamair górot rakíbolla razi, ocímana kurbani. Di bordac gorí ocánti, mesal uggúa bombatti. Fór daháibolla nize zar zoli, zar zari tottatti, rastattún zaiti, kiyólla goittá maiyafuaindóre beozzoti. Maa boin nái tuáñtti? Tará yó Ruáingga zati, nizor bútotti. Kiyólla goittá ziyatti? Rakíyo háya corom. Kucíc Zon ibá sáiya, bibi yó maiya, bóin yó maiya, zí yó maiya, ma yó maiya, no tákito maiya, dekíta duniya. Ar gabbiya furai giyói fora, onoráre añár gabbiya yián fúinno de híyanolla bóli onorá bekkúnore añár torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.